Del grupo número 6, en este video les vamos a hablar acerca del examen físico, principalmente de técnicas como lo es la percusión, auscultación, medición, transiluminación y por último tacto rectal. Los integrantes de este grupo son Marco Antonio Jiménez, su servidor, Mía María Los Ángeles Duarte, Dulce María Samayoa, Óscar Alberto Morales, Valeria Rebeca Cardona, Claudia Andrés Pineda, Helen Dana Oliva, Sara Paola Quevedo, Jorman Adilson Picón y Madeline Naomi Ortiz, por lo que le pedimos su completa atención ya que este es un tema de suma importancia. Gracias. El músico austríaco Leopold, que vivió entre 1722 y 1809, fue el inventor de la percusión en medicina. Cuando era niño, él ayudaba a su padre golpeando los barriles de cerveza y cómo hacían para darse cuenta, pues el sonido que producían le permitía saber si estaban llenos o estaban vacíos. Más tarde, Leopold, siendo un médico, imaginó el tórax de sus pacientes que podía comportarse como los barriles cuando son percutidos apropiadamente. Siguiente diapositiva. En el año 1761 publicó en latín la obra Nuevos métodos de cómo descubrir por medio de la percusión del tórax del hombre las enfermedades escondidas en la cavidad torácica, en la que planteaba que con la percusión se obtienen tonos diferentes que dan una idea del estado interior del tórax. Describió la matidez de la percusión como un signo de derrame pleural o de consolidación, y él comprobaba la exactitud de los resultados en sus investigaciones en cadáveres. Sin embargo, la percusión fue ignorada durante medio siglo, incluso hubo quienes hicieron caricaturas con su invento. Eso fue hasta que a comienzos del siglo XIX, el fundador de la clínica francesa, John Nicolas, que vivió entre 1755 y 1821, que también fue médico, descubrió por accidente esta técnica y quedó impresionado. La usó durante sus visitas matinales a los pacientes para diagnosticar las enfermedades que luego eran comprobadas en las autopsias vespertinas. La exactitud de la nueva técnica hizo que se convirtiera en el patrón oro para el diagnóstico al lado de la cama del paciente. Y en 1808 y 1818 publicaron 2 artículos que contribuyeron a la implantación de la percusión como método diagnóstico. Siguiente diapositiva. Comencemos con la técnica de percusión. Para sacar provecho y sacar una información máxima de la percusión, se debe usar una técnica correcta. El observador debe estar sentado o de pie con el busto inclinado para aproximar su cabeza hasta 30 centímetros del sitio explorado. La percusión directa consiste en golpear la superficie del cuerpo con 1 o 2 dedos. Puede usarse en la clavícula, en el esternón o en la apófisis espinosa. En la actualidad se utilizan las 2 modalidades originales, la percusión directa y la percusión indirecta. La percusión directa consiste en golpear con gentileza la piel del paciente, la cual vamos a utilizar la punta de los dedos 2, 3 y 4 de la mano diestra con movimientos pivoteales al nivel de la muñeca. Este tiene aplicaciones reducidas. La percusión indirecta se realiza colocando firmemente el dedo medio de la mano no dominante, llamado flexímetro, sobre la superficie corporal. La palma y los demás dedos se mantienen separados de la piel y a continuación se golpea con extremo del dedo medio de la mano dominante, el dedo percutor sobre la base de la articulación vital del dedo flexímetro. El profesional debe dar un golpe breve y ligero con el dedo percutor, manteniendo inmóvil el antebrazo. La muñeca debe estar relajada con el objeto de poder aplicar el golpe adecuado. Y si este no es seco, si el dedo flexímetro no se mantiene de manera firme o si la palma se apoya en la superficie del cuerpo, el sonido resulta atenuado o amortiguado. Siguiente diapositiva. Sonidos de la percusión. 3 son los sonidos básicos de la percusión y hay 2 que son accesorios. Se describen de acuerdo a la existencia o no de aire coleccionado en las vísceras y al grado de tensión en que se encuentre ese aire. Estos sonidos son sonoridad, timpanismo, matidez. Estos son los básicos. Hipersonoridad, su matidez, los accesorios. La sonoridad se escucha sobre el tejido pulmonar normal. El timpánico se oye sobre la mayor parte de las porciones de la cavidad abdominal normal y el sonido mate es obtenido sobre órganos sólidos, por ejemplo el hígado, así como los músculos. El sonido hipersonoridad tiene calidad intermedia entre el de sonoridad y el timpánico. El sonido submate tiene una calidad entre el sonido mate y de sonoridad. Todos los ruidos y sonidos que produce nuestro cuerpo se producen a partir de vibraciones. Para entender mejor qué es lo que estamos escuchando con la percusión,
Debemos conocer antes los fundamentos del movimiento vibratorio, el cual se produce por la acción de una fuerza aplicada sobre un objeto que es desplazado y que luego tiende a regresar a su punto inicial. Estas variaciones de posición realizadas muchísimas veces por segundo modifican el aire y son transmitidas a nuestro oído generando la sensación fisiológica denominada sonidos. Y en esta diapositiva tenemos la percusión. La percusión de hipersonido. Hablamos de percusión, podemos estar refiriéndonos a dos tipos diferentes en función de su objetivo. Una de ellas persigue su finalidad diagnóstica, mientras que la otra busca un propósito terapéutico. La percusión se define como una técnica diagnóstica consistente en golpear suavemente con los dos dedos el tórax o el abdomen para escuchar la resonancia del sonido producido. Por lo tanto, el principio sobre el que gira esta técnica no es otro que el de la transformación de una fuerza física, ejercida sobre una zona corporal en un sonido. Segunda diapo, por favor. Es una técnica empleada para la exploración del tórax y abdomen. Su aplicación nos va a permitir determinar el tamaño y la ubicación de los órganos, como el hígado y el corazón. También la cantidad de contenido líquido, gaseoso o sólido presente en los tejidos subyacentes. La presencia de masa, la movilidad diafragmática, la metodología. Pero ¿cómo se percute? Pues vamos a describir el proceso para una persona que es diestra. El examinador debe de colocar el dedo medio de su mano izquierda sobre la zona a percutir, procurando apoyar solo la falange distal de dicho dedo. A continuación, con el dedo medio de su mano derecha, golpea la falange distal del dedo que se encuentra apoyado sobre la zona a percutir. El golpeo debe ir dirigido en el sentido distal, es decir, en dirección unguial, y debe de nacer en la muñeca de mano derecha. El sonido producido es consecuencia de las vibraciones del organismo adyacente y su claridad e intensidad van a depender de la rapidez de la fuerza con la que se ejecute. La tercera diapo, por favor. Los tipos de sonidos. Podemos decir que los sonidos que se obtienen al percutir sobre el tórax y el abdomen son la resonancia, la matidez, el timpanismo y la hiperresonancia. El primero de ellos es un sonido de tono bajo, hueco y también de intensidad alta y duración larga. Es el sonido que produce la percusión de los pulmones llenos de aire. El segundo sonido, pues, es un sonido de tono medio, sordo y mate, intensidad media y duración moderada. Es el sonido que se produce en la percusión del corazón o del hígado. El timpanismo es un sonido semejante al de un tambor, de tono alto, elevada intensidad y duración moderada. Es el sonido que produce la percusión del estómago o intestino llenos de aire. Y por último, tenemos la hiperresonancia. Es un sonido de tono muy bajo, intensidad muy alta y duración muy larga, y que generalmente aparece cuando percutimos zonas pulmonares que anormalmente se encuentran repletas de aire. Siguiente diapositiva. Seguimos con la percusión del tórax. ¿Cómo se va a percutir? El tórax generalmente se suele comenzar por la parte posterior, para la cual el enfermo se ha de sentar de tal forma que la barbilla toque el pecho y los brazos lo mantengan cruzados y apoyados sobre los muslos. Con esta posición se consigue que la zona pulmonar a percutir sea máxima, en el caso de que el sujeto no pueda adoptar esta postura. También se puede ejecutar la percusión de zona posterior con el paciente en decúbito lateral. La percusión se realiza desde la zona superior a la inferior, comenzando en lo alto de cada hombro para valorar la resonancia de cada uno de los vértices pulmonares. Como se determina de percutir, una zona a continuación se pasa a paralela a esta que se encuentra separada de la misma unos 5 centímetros. Debemos de procurar que la percusión se realice sobre los espacios intercostales, ya que el sistema óseo altera los sonidos normales. Por la misma razón debemos evitar la percusión sobre los omóplatos y la región esternal. Para percutir la zona anterior del tórax debemos de pedirle al
debemos de pedirle al paciente que se siente con la espalda extendida, los hombros ligeramente arqueados hacia atrás y los brazos a los costados. Una vez colocando al sujeto en esta posición, pues se comenzará a percutir por la zona supraclavicular, procurando siempre realizar la percusión, como ya hemos dicho anteriormente, sobre los espacios intercostales. Una vez percutido el tórax en su porción anterior, pasaremos a percutir las zonas laterales, por lo que pediremos al individuo que eleve el brazo en la zona a percutir y apoye las manos sobre la cabeza. Cuando se empiece a percutir el tórax, tenemos que tener en cuenta que al llegar a la zona al esternal izquierda, a la altura del tercer quinto espacio intercostal, dejaremos de escuchar el sonido resonante y pasaremos a escuchar una matidez, cosa que es normal debido a que en esa zona se aloja el corazón. Lo mismo ocurriría cuando estemos percutiendo entre el sexto y octavo espacio intercostal derecho, lugar donde se ubica el hígado. Siguiente diapo, por favor. Vamos a seguir con la percusión del abdomen. A la hora de estudiar el abdomen, para facilitar su examen, podemos dividir en cuadrantes. Para ello, trazamos una línea vertical imaginaria que se va desde el apéndice xifoides hasta la sínfisis del pubis y otra horizontal que se extiende a través del ombligo. De esta forma tenemos dividido el abdomen en 4 cuadrantes. ¿Cuáles son los cuadrantes? Es el cuadrante superior derecho, superior izquierdo, inferior derecho e inferior izquierdo. La estructura que normalmente se alojan en cada cuadrante son: cuadrante superior derecho está la vesícula biliar, el hígado, parte posterior del riñón, parte del colon y del intestino delgado. En el cuadrante superior izquierdo está el estómago, el páncreas, el vaso, la parte posterior del riñón, la parte del colon y del intestino delgado. En el cuadrante inferior derecho está el colon, la apéndice, el recto y la vejiga urinaria. En el cuadrante inferior izquierdo está el colon, el recto y la vejiga urinaria. La posición que ha de adoptar el paciente para la percusión abdominal es la de decúbito supino, con una almohada debajo de la cabeza y las rodillas ligeramente flexionadas y apoyadas en otras almohadas. Cuando se va a percutir el vaso para determinar su localización, el sujeto ha de colocarse en decúbito lateral izquierdo, ya que en esta posición dicho órgano se sitúa por delante del estómago y del colon. La percusión abdominal es muy similar a la torácica. Situación. Estetoscopio, también llamado fonodoscopio, es uno de los instrumentos más importantes que dispone el médico actualmente, los cuales varían en calidad y eficiencia. Es un aparato acústico usado en medicina, enfermería, kinesiología, fonoaudiología y veterinaria. Se utiliza para realizar la auscultación, un procedimiento clínico que consiste en escuchar los sonidos internos de la caja torácica y abdomen en humanos, también en su caso en animales, en busca de los sonidos que pueden indicar alguna patología en órganos internos. Generalmente se usa en la auscultación de los ruidos cardíacos o los ruidos respiratorios, aunque algunas veces también se usa para objetivar ruidos intestinales o soplos por flujo anómalo sanguíneos en arterias y venas. El estetoscopio fue inventado en Francia en el año 1816 por René Teófilo Jacinto. El fin era ser un instrumento preciso que permitiera escuchar el interior de sus pacientes sin necesidad de apoyar el oído sobre su pecho, haciéndolo más higiénico y más eficiente. En el año 1851, Arthur inventó el estetoscopio bioauricular. Y en el año siguiente, George perfeccionó el instrumento para su implementación comercial y producción en serie. Partes del estetoscopio. Contiene una variedad de partes importantes que le permite escuchar y transferir los sonidos internos del cuerpo de un paciente a los oídos del profesional médico, para que pueda diagnosticar y tratar la afección del paciente. Las partes son olivias, arco metálico, tubuladora, campana y membrana. Características del estetoscopio a tener en cuenta al momento de adquirirlo. Número 1. Capacidad de detectar soplos y ruidos graves y a su vez los soplos más suaves y de alta frecuencia. Las oídas deben ser blandas y adaptarse perfectamente al conducto auditivo externo. Si son muy pequeñas y apretadas provocarán dolor, con lo consiguiente distracción de la atención. Número 2. Las gomas deben de ser flexibles de aproximadamente 25 centímetros de largo. Número 3. Deben de tener membrana y campana. La membrana toma las frecuencias más altas y la campana recoge los sonidos de alta frecuencia. Tipos de estetoscopio. Para empezar, estetoscopio de pinar, realizado en madera.
Este aparato posee una campana de madera de inspiración musical, es decir, se ha confeccionado pensando en los elementos de viento, con lo cual permite auscultar los tonos cardíacos del feto en el seno materno. La forma de la campana ofrece una acústica especialmente buena para obtener los mejores resultados. El instrumento debe estar colocado sobre el hombro fetal y el útero. De esta manera, paredes abdominales, estetoscopio y oreja formarán un todo continuo. Estetoscopio tradicional. Existen de varios modelos, y los cuales nos permiten escuchar los sonidos dentro del cuerpo en los siguientes niveles: nivel cardíaco, soplos, presión arterial, nivel pulmonar, aparición de roncus, crepitancias, civilizaciones, etc. Nivel abdominal, ruidos peristálticos. Nivel periférico, sonidos arteriales en los miembros o el cuello, especialmente los producidos por obstrucciones. Los tipos de aparatos varían según su diseño y material. El largo promedio es de unos 70 centímetros. Estetoscopio electrónico. Son a día de hoy uno de los instrumentos médicos de mayor ayuda en el diagnóstico de patologías relacionadas con el corazón y los pulmones. Resultan ser muy prácticos y fáciles de utilizar. Son capaces de mantener un histórico personalizado por paciente. Y por último, estetoscopio Doppler. Esta técnica permite explorar fenómenos indetectables a la auscultación clásica con estetoscopio y ha demostrado una sensibilidad superior en el diagnóstico de valvulopatías aórticas y alteraciones en la relajación distólica del ventrículo izquierdo, debido a que las bases físicas de la auscultación Doppler difieren del estetoscopio clásico. Ha sido sugerido que ambos métodos pueden completarse mejorando el rédito diagnóstico del examen físico cardiovascular. Tipos de auscultación. Auscultación cardíaca. El estetoscopio se coloca en unos puntos determinados en la cara anterolateral izquierda del tórax para escuchar los sonidos cardíacos mientras el paciente sentado inspira e expira y mantiene el aliento siguiendo las indicaciones del médico. Con la auscultación cardíaca se oyen los latidos cardíacos y los soplos que pueden indicar un trastorno de las válvulas cardíacas. A menudo se auscultan pulmones y corazón en un mismo procedimiento, lo que se llama auscultación cardíaca o pulmonar o ACP. Muy bien, con la información brindada anteriormente por mi compañera sobre los focos de auscultación cardíaca, pues, estos son 5 puntos que nos van a indicar pues dónde nosotros vamos a auscultar con la ayuda de nuestro estetoscopio. Principalmente tenemos el foco aórtico de la zona de la válvula aórtica, luego tenemos el pulmonar, que es la zona de la válvula pulmonar, tenemos el pulmonar secundaria y la tricúspide. También tenemos mitral apical. Estos son 5 puntos que tocaremos más adelante, sobre todo en los focos de auscultación pulmonar, perdón. Luego, otro tipo de auscultación que tenemos es la auscultación digestiva, el cual al aplicar la campana del fonendoscopio, o bien conocido como estetoscopio, que tenemos acá, aplicamos la campana del fonendoscopio sobre los distintos cuadrantes del abdomen y se escuchan los movimientos intestinales que, según su frecuencia o intensidad, indican normalidad o patología. Es por eso que grabamos un video para hablarles más a detalle acerca de esta auscultación. La auscultación del abdomen es un método sencillo y se realiza apoyando la membrana del estetoscopio sobre la pared abdominal, con el paciente respirando lentamente, o se le puede solicitar que haga periodos breves de apnea. En condiciones normales se escuchan los ruidos hidroaéreos, o también llamados borborismos, que son suaves, continuos, con una intermitencia de 5 a 30 segundos y no se acompañan de dolor. A veces se oyen a la distancia producidos por la movilización de contenido de líquido gaseoso del intestino. Cuando aumenta el contenido gaseoso por la ingesta de gas, los alimentos alternativos de los ruidos hidroaéreos son más intensos y frecuentes. Acá podríamos estar hablando de meteorismo, que sería una variación de estos ruidos intestinales. Los ruidos hidroaéreos son muy variables de un momento, otro por la auscultación debe durar más de 5 minutos e incluir todos los cuadrantes abdominales. Se requiere de una gran experiencia para interpretar los ruidos peristálticos. Debe aclarar que no solamente en el momento de la auscultación nos vamos a centrar en lo que sería la motilidad intestinal. Acá también podemos examinar al componente vascular, es decir, que vamos a encontrar posiblemente un examen físico con la presencia de soplos abdominales. En la auscultación abdominal, los elementos que se evalúan mediante el mismo procedimiento son los siguientes: los ruidos hidroaéreos, los soplos, los brotes y el murmullo venoso. Gracias. Muy bien, luego tenemos la auscultación Doppler, que bueno, en esta técnica es siempre una auscultación, pero muy diferente en el sentido de que vamos a utilizar otro instrumento. Esta técnica permite explorar fenómenos indetectables a la auscultación clásica con estetoscopio y ha demostrado
una sensibilidad superior en el diagnóstico de valvulopatías aórticas y alteraciones en la relajación diastólica del ventrículo izquierdo, ya que este aparato escuchamos como sonidos más sensibles, nos permite que sonidos que se encuentren a una distancia de nosotros estamos pues con la campana, y en este caso del Doppler, se escuchen pues mucho más fuertes. Entonces acá tenemos un video de lo que es una grabación con una auscultación Doppler pues en una embarazada. Buenas tardes, compañeros. Estamos aquí con una compañera de mi trabajo, su nombre es Liz. Tiene 6 meses de embarazo. En este momento este es el latido del corazón de su pequeño baby. Acérquenlo para que lo escuche bien. Está estable, tiene un buen ritmo cardíaco. Es un examen muy sencillo que lo puede realizar cualquier persona. Note que no demora más de 5 minutos. Poder ubicar el corazoncito del baby. Muy bien, luego una auscultación muy diferente a la auscultación Doppler es una auscultación pulmonar. En esta la auscultación pulmonar pues esta es importante ya que aporta información relevante para realizar, complementar o sugerir un diagnóstico sobre el funcionamiento del aparato respiratorio. Algo más sobre la auscultación pulmonar es que es una técnica clínica para explorar y evaluar el estado del sistema respiratorio, pues principalmente, ya que estamos evaluando los pulmones. Mediante este procedimiento se evalúa cómo se comporta el flujo de aire a través del árbol traqueoidal. Dado que aporta información valiosa sobre el estado de los pulmones y el espacio pleural, este es el examen que se considera de gran importancia o de gran valor al momento de que nosotros examinamos a un paciente. ¿Por qué? Porque la mayoría de las veces que nosotros examinamos a un paciente, lo primero que le observamos son los pulmones para ver su funcionamiento respiratorio. Para realizar la auscultación se necesita la colaboración del paciente, pues, principalmente. Esta varía dependiendo de la edad y la condición del mismo, pues claro, porque si ponemos el ejemplo de que tenemos un paciente pediátrico, esto será muchísimo más complicado, ya que el paciente pediátrico, si es un bebé prematuro o es un bebé lactante, perdón, este bebé se va a mover o va a empezar a llorar y esto dificultaría demasiado la técnica del paciente, para el clínico, perdón. También es que cada clínico, o bueno, cada médico sigue un protocolo para realizar la auscultación pulmonar. En general, se comienza por el cuello, examinando la región que está en ambos lados. Luego se examina del lado derecho y sucesivamente el lado izquierdo, ubicando el estetoscopio en la espalda y en el pecho. Estos son puntos que más adelante podremos pues, mostrar gráficamente. Se deben cubrir todos sectores, incluyendo la zona que está debajo de las axilas. Y bueno, ahora vamos a hablar un poquito acerca de los sonidos que representan alguna patología o, bueno, la normalidad de lo que son los sonidos escuchados en el estetoscopio mediante la auscultación pulmonar. Este es un sonido audible. Este es un sonido audible a la inspiración y al comienzo de las fases respiratorias. Es un sonido de baja frecuencia e intensidad y de percepción agradable, lo que es un ruido pulmonar normal. Ahora nos encontramos con un sonido, el estridor, que es un sonido de alta intensidad escuchado en inspiración. Se genera ante el aumento de turbulencia en la vía aérea próxima a la extracarótida, que cuando existe una disminución de su diámetro. Esto indica una obstrucción de la laringe, tráquea, difusión de cuerdas vocales. Muy bien, ahora este es un ruido similar a un crujido originado por el roce de ambas pleuras cuando quedan en íntimo contacto. Indica proceso inflamatorio neoplásico. Pones play.
Como habíamos dicho, este sonido es el que indica un proceso inflamatorio o bueno, neoplásico. Aquí volvemos a escuchar el sonido del estridor que indica una obstrucción de la laringe o tráquea, una disfunción de cuerdas vocales. Ahora nos encontramos con un ruido que es crujiente similar al que produce el velcro. Las crepitaciones se generan con la apertura brusca de dos compartimentos en interfase, que sería agua y aire. Este indica un edema agudo de pulmón, alveolitis, neumonía o fibrosis pulmonar. Y por último nos encontramos con unos ruidos de tonalidad grave. Estos se producen por el movimiento de secreciones en bronquios, perdón, y tráquea. Esto indica una secreción en las vías respiratorias. Muy bien, ahora pasamos a lo que son los puntos de auscultación, o bueno, la secuencia auscultatoria que vamos a tener en cuenta al momento de que nosotros estemos utilizando nuestro estetoscopio. El primer punto, en ambos pulmones, que sería el pulmón izquierdo y el pulmón derecho, es el 1 y el 2, que se encuentra en el segmento posterior del lóbulo inferior. Luego tenemos el segmento lateral posterior en el lóbulo inferior, que sería el punto 3 y 4, o sea, tanto en el pulmón izquierdo como en el derecho. Luego tenemos el segmento apical inferior, que es en el lóbulo inferior, el punto 5 en el pulmón izquierdo y en el derecho. Luego tenemos el 7 y 8, que sería el segmento apical superior en el lóbulo inferior. Y por último tenemos en la parte alta de los pulmones, en el pulmón izquierdo y derecho, el segmento apical posterior, lóbulo superior, que sería el punto 9 y 10. Y bueno, hablando un poquito de lo que es la auscultación, tenemos dos tipos, la auscultación directa y la auscultación indirecta. Cuando hablamos de la auscultación directa, pues esta es una técnica que nosotros, bueno, que los médicos anteriormente utilizaban sin el uso de ningún estetoscopio, Doppler ni nada de ningún instrumento, sino que solo utilizamos la oreja, un paño que era una tela bastante fina que se colocaba en la espalda del paciente que se quería auscultar directamente. Y bueno, esta técnica es más que todo para usarla en una auscultación pulmonar. ¿Por qué? Porque es una técnica demasiado complicada, ya que si nosotros queremos auscultar el abdomen o el área cardíaca sería demasiado complicado, incluso sería un poco incómoda para el paciente, tanto como para nosotros, por lo que es casi se utiliza, y si se utiliza es casi más que todo para la auscultación pulmonar. Y tenemos la muy bien conocida auscultación indirecta, que es la que se efectúa mediante pues, el estetoscopio, como el que tengo yo ahora acá. Y gracias a este instrumento es posible tomar alguna distancia del paciente y resulta más cómodo y eficiente. Tiene una gran diferencia con la auscultación directa porque esta es más cómoda. Se mantiene más lo que es la intimidad del paciente, ya que estamos alejados, e incluso es más segura, ya que escuchamos los latidos con más tonalidad. Enfatizando en el significado de este término. De tal manera, medición es simplemente el proceso de asignar valores a ciertos eventos de la realidad. El proceso de medición implica la asignación de un valor a una variable. Sin embargo, en el ámbito de la medicina no siempre es posible realizar mediciones de manera precisa. Existen variables cuya definición es clara. En ese caso, se denominan variables de tipo objetivo. Su exactitud depende más de la precisión del instrumento de medición que de la interpretación del investigador. Tal es el caso de la medición de la estatura de un individuo, de las cifras de tensión arterial o de las cifras de glucosa en sangre. El otro grupo de variables susceptibles de medición en el terreno de las ciencias de la salud es el de las variables de carácter subjetivo. Estas son difíciles de medir ya que no existe para ellas un proceso de medición de aceptación universal. Dentro de este grupo se encuentra un gran número de variables que, con frecuencia, es necesario medir en medicina. Por ejemplo, la intensidad del dolor, la severidad de una determinada enfermedad. Por ejemplo, la fase de apendicitis aguda, el grado de reflujo gastroesofágico, el grado de conciencia, entre otras tantas variables. Durante todo el desarrollo del proceso de investigación, es indispensable que se asegure la validez y la fiabilidad de las medidas obtenidas. El investigador médico deberá tomar
en cuenta las dificultades que encuentra durante el desarrollo de su investigación, para de esta forma lograr la medición más adecuada posible y de esta manera obtener resultados significativos. Por ello, es importante afrontar el reto de perfeccionar las técnicas de medición en el ámbito de la medicina y revalorar en forma continua los esquemas actuales de medición. Explicando este tema, es muy necesario tener conocimiento acerca de los usos que podemos darle a esta técnica. Por ello, nos planteamos la pregunta, ¿para qué nos sirve este método? La medición de resultados en salud tiene una importante repercusión para todos los agentes del sistema sanitario. Número 1, permite que los pacientes tomen decisiones informadas sobre su salud, basadas en aquellos aspectos que más les importen. El término medición hace referencia a un resultado o cantidad con una unidad de medida previa. Esto significa que se toma un dato como referencia y de ahí se parte para obtener los resultados necesarios y de esta manera poder advertir que tanto se adecua o a la paciente que examinamos. Por supuesto, también el grado que se aparta de estos patrones. Pero, ¿por qué es tan importante medirnos? Medir es importante para cada uno de nosotros. Forma parte de nuestra manera de vivir cada día. Necesitamos conocer el valor de cantidad que manejamos. Por ejemplo, nuestro peso, nuestra distancia, nuestra altura, entre otros. Para lograr una medición adecuada es necesario tomar en cuenta diversos instrumentos los cuales nos permiten obtener los datos más concisos y confiables. Entre ellos se encuentra cinta métrica. Esta se utiliza para medir circunferencias de la cabeza, tórax, abdomen y asimismo extremidades. También es de utilidad para evaluar distancias desde puntos específicos, tamaños, espesores y anchuras de órganos y masas, entre otros. Un dato curioso es que resulta de mucho valor para que el médico obstetra y el pediatra, al establecer el crecimiento y desarrollo del feto durante el embarazo, esto con mediciones del tamaño que va adquiriendo el útero. Es necesaria también para el registro de las medidas del niño en sus primeros años de vida. La cinta métrica, también llamada flexómetro, es un instrumento de medición. Como tal, está diseñado para obtener cantidades de diversas magnitudes físicas. Esta cuenta con diversos tamaños y diseños dependiendo el área de uso. Por ejemplo, aquí tengo una, como pueden observar. Esta se puede utilizar ya sea para tomar la medida de la cintura o cuánto nos mide la cadera, entre otras. La cinta métrica mide las cantidades de ancho y largo, tal como lo mencionaba, o más precisamente, distancias entre puntos, magnitudes físicas que determinan el tamaño de un objeto o distancia de uno con otro. Como tal, es una herramienta de uso extendido cuyo origen, como la conocemos actualmente, tuvo lugar en el siglo XIX, aunque desde el antiguo Imperio Romano se encuentran rastros de uso de reglas para medición. Otro instrumento es el cartabón y tallómetro. Con la ayuda del cartabón y el tallímetro, obtenemos la altura de un paciente para comparar con las cifras que se tienen como normales y por medio de la balanza se establece el peso de una persona. Para valorar las alzas o descensos que pueden acompañar algunas condiciones patológicas, con la ayuda de una báscula y un metro, podemos conocer nuestro peso y nuestra altura, aunque para una mayor precisión es mejor medirnos con un tallímetro. Un tallímetro es un medidor de altura que se fija a la pared o a un soporte y se utiliza para medir con precisión a las personas. Por supuesto que al colocarse esta debajo de él, el tallímetro descansará sobre su cabeza, indicando en el dial la altura exacta de quien lo está utilizando. Este aparato medidor
resulta muy útil tenerlo en casa, aunque su uso se extiende para los siguientes lugares: consultorios médicos, gimnasios, farmacias, colegios, centros deportivos y centros de rehabilitación. Otro instrumento indispensable es el goniómetro. ¿Alguna vez te has preguntado qué es el goniómetro? Es un estupendo instrumento de medición que en sus inicios fue muy manejado para conocer más sobre la posición del Sol y de la hora diaria. En la actualidad es empleado en ámbitos técnicos y en el campo de trigonometría para obtener lados y calcular datos que se quieren lograr. El goniómetro tiene diversas versiones. Una de ellas está fabricada en plástico y es conocida como el transportador universal, de uso cotidiano del día a día. No se conoce con exactitud quién fue el inventor de tan maravillosa herramienta, dado que varios científicos dieron inicio a diversos goniómetros. Se dice que Arnold Caragione fue quien lo inventó, ya que él creó el modelo primitivo en el año de 1780. El goniómetro es una herramienta con forma circular o semicircular, con una graduación de 180 grados a 360 grados. Es muy usado para las construcciones de ángulos y mediciones, para comprobar conos y para poner a punto máquinas y herramientas en talleres mecánicos. Siguiente diapositiva, por favor. Bueno, antes de reproducir el video, me gustaría aclarar que existen muchos tipos de cintas médicas y, por supuesto, métricas, pero haré énfasis en una de ellas, llamada cinta seca. La cinta métrica seca 201 es una cinta ergonómica muy fácil de utilizar. Además, permite medir circunferencias con una precisión milimétrica. Además, el mecanismo altamente desarrollado de esta cinta permite extraerla con facilidad, alcanzando una distancia de hasta 205 centímetros y a su vez puede bloquearse con precisión, por lo que evitará maltratos al usuario. El contenedor de la cinta métrica, por lo ya observado el video y viendo la presentación de esta cinta métrica, me gustaría mencionar un dato importante. La cinta métrica 201 es de uso clínico y profesional, así como también resulto y pediátrico, y por supuesto así satisfacer las necesidades de los doctores al momento de evaluar a sus pacientes. La medición se clasifica en tres, que es la medición directa, indirecta y la medición reproducible. ¿Qué es la medición directa? Es la que se obtiene directamente del instrumento que se emplea a la hora de estar haciendo el proceso de medición, y es la que tiene la capacidad de comparar la variable a medir con un patrón en específico. La medición indirecta. La medición indirecta es aquella que se obtiene del cálculo de un conjunto de datos recolectados de una o más magnitudes físicas diferentes, las cuales fueron previamente calculadas a través de la medición directa. Por lo tanto, esta medición no se obtiene a través de un instrumento en particular. La medición reproducible es una medida reproducible que se puede repetir y revisar varias veces por diferentes investigadores y siempre se obtiene el mismo resultado. En este tipo de medidas es importante que se realicen ensayos no destructivos. La medición también tiene técnicas. Estas son las comparaciones, registros históricos y técnicas de control de estimaciones. Las comparaciones. Las comparaciones se utilizan para equiparar el trabajo de un área con el mismo trabajo realizado en otra área. Por ejemplo, una planilla en otro sitio. Para que usted pueda utilizar ese tiempo establecido en su propia operación, se ha determinado esta técnica. Los registros históricos.
Los registros históricos son la documentación que se tiene sobre experiencias pasadas, las horas de mano de obra necesarias para producir una determinada cantidad de trabajo de producción que se indica en los registros históricos del equipo y se utilizan más tarde cuando se realiza la misma reparación. Y por último están las técnicas de control de estimaciones, que estas pueden ser combinaciones de comparaciones e historias internas o manuales de estimación, como lo que frecuentemente se utiliza en los proyectos de Es construcción. Karen Oliva y hoy hablaremos sobre la transiluminación. Para continuar con este tema tenemos que saber más a fondo un poco sobre qué es la transiluminación. La transiluminación es la colocación de luz a través de un órgano o área del cuerpo para verificar si hay anomalías en dicho órgano. Acá a continuación podemos ver la imagen de un escroto de un bebé iluminado. El instrumento utilizado para realizar este tipo de examen se llama diafanoscopio. La diafanoscopía es un método exploratorio complementario, el cual consiste en emitir una radiación luminosa intensa de hasta 400 lux a través de los tejidos para observar las imágenes que por transparencia aparecen en la zona opuesta a la emisión del rayo luminoso. También tenemos el siguiente aparato que es un Beam Viewer, el cual es un dispositivo que utiliza la luz de infrarrojo cercano para asimismo crear en la piel una imagen digital de las venas del paciente en tiempo real. Formas en las que podemos realizar dicho examen. Este examen es importante tener claro que reduce la intensidad de las luces de la habitación o se apagan de manera en que la zona del cuerpo se pueda ver más fácilmente. Luego se coloca una luz brillante apuntando hacia esa zona y las zonas donde podemos utilizar este examen son las siguientes. Como anteriormente lo había dicho, las partes del cuerpo donde podemos realizar este examen son la cabeza, el escroto, el tórax de un bebé prematuro o recién nacido, la mama y la mama de una mujer adulta, etc. La transiluminación algunas veces también se utiliza para encontrar vasos sanguíneos en algunos lugares del estómago y el intestino. La luz puede verse a través de la piel y tejidos en el momento de una endoscopía superior y una colonoscopía. Otros lugares donde también podemos realizar estos exámenes son los senos paranasales, el cual consiste en la transiluminación de los senos maxilares y frontales, como lo podemos ver en la imagen acá en pantalla. También en las glándulas mamarias, el examen es el examen de exploración mamaria o transiluminación, el cual consiste en que mediante la utilización de dispositivos biotecnológicos se pueda detectar cambios o masas sospechosas. Estas también son utilizadas para detectar el cáncer de mama. Siguiente diapositiva, por favor. Y el escroto es una prueba diagnóstica muy sencilla para comprobar si existe hidrócele. A continuación, acá en la imagen, a mi lado izquierdo, podemos observar cómo es un escroto normal y un hidrócele. Gracias. Le dejo la palabra a mi compañero Jorman. Muy bien, ya he hablado de unas partes de la transluminación donde se puede realizar. Voy a hablar un poco sobre la transluminación de la cabeza, la cual se puede identificar con hidrocefalia o sin hidrocefalia, como se ve en la imagen, donde dice que una cantidad normal de líquido cefalorraquídeo en los ventrículos, como lo ven en la sin hidrocefalia, y donde está con hidrocefalia, que es el exceso de líquido cefalorraquídeo en los ventrículos. Esta es para demostrar la acumulación anormal de líquido en varias áreas de la cabeza. Un TC del cráneo determina si hay hidrocefalia.
Tenemos también el tórax de un bebé, donde se coloca una sonda lumínica de fibra óptica sobre la pared torácica del bebé. Esta transluminación, perdón, en los recién nacidos se puede utilizar una luz halógena brillante para transluminar la cavidad torácica donde hay señales de atelectasia pulmonar o aire alrededor del corazón. La transluminación a través del tórax solo es posible en recién nacidos pequeños. En general, la transluminación no es un examen suficientemente preciso como para depender de este. Se necesitan exámenes adicionales como radiografía, una tomografía computarizada o un ultrasonido para confirmar el diagnóstico. Tenemos la transluminación del abdomen. Esta es donde se colocan algunos lugares del estómago y el intestino. La luz puede verse a través de la piel y tejidos en forma o en un momento de una endoscopía superior y una colonoscopía. Esta transluminación es la colocación de una luz a través de un órgano para dicha mencionada para ver o verificar si hay una anomalía. También se puede en las manos y en la dentadura, donde se capturan imágenes diagnosticando digitales del tejido transluminado, donde se puede apreciar los vasos sanguíneos con mayor claridad y a simple vista. En la dentadura, el esmalte aparece reflejado con un aspecto cristal, a diferencia de una estructura dental sana. Las caries absorben la mayor luz y permanece oscura. Esta permite de manera determinar la ubicación donde se encuentra dañado con los rayos X. También tenemos la transluminación ocular. Esta transluminación bilateral aguda del iris es una condición recientemente reconocida que consiste en defectos en el iris, alteración del pigmento, midriosis persistente de la pupila y a veces hipertensión ocular. Y como los resultados anormales y anormales, los resultados anormales son los resultados que dependen de la zona que se va a evaluar del tejido normal de dicha zona. Y los resultados anormales son las zonas llenas de aire y líquido anormal que se iluminan cuando no deben hacerlo. Bien, para cuando se lleva a cabo en las mamas de una mujer, las zonas internas se tomarán de un color oscuro a negro. Si existe una lesión y se ha presentado sangrado debido a que la sangre no translumina, también los tumores benignos tienden a aparecer de color rojo. Eh, los tumores malignos son de color marrón a negro. Y como consideración, perdón, especial, es que en general la transluminación no es un examen particularmente bueno para cualquier de esos trastornos antes mencionados. Y se necesita exámenes adicionales, tales como una radiografía, una ecografía, para confirmar el diagnóstico. La transiluminación en la terapia regenerativa venosa se obtiene a través de este aparatico, que es un transiluminador de pequeñas dimensiones. ¿En qué consiste y cómo funciona? En la aplicación de un haz de luz a través de los tejidos del organismo, con el objetivo de ¿qué? De poder visualizar el sistema venoso profundo y en este caso poder aplicar la terapia regenerativa venosa de una forma orientada para aumentar su efectividad y su eficacia frente al control de los vasos o de las venas dilatadas. Aquí podemos observar cómo se aplica directamente en los vasos comprometidos, disminuyendo así sus dilataciones y las lesiones. Consúltanos acerca de la terapia regenerativa venosa Rectal. y compruébalo. ¿Qué es el tacto rectal? El tacto rectal es un tipo de exploración que realiza el médico a los pacientes cuando puede proporcionar información sobre su estado de salud. Es una exploración clínica, ya que es decir, que consiste en un examen físico realizado directamente por el médico, sin necesidad de aparatos o técnicas sofisticadas. Por ello, el médico introducirá un dedo a través del ano y palpará al interior del final del tubo digestivo, el recto, en busca de signos patológicos de interés. No solo se puede explorar el recto, gracias a la anatomía de la zona se puede palpar indirectamente la próstata en el varón y la pared vaginal en la mujer. Los síntomas anorrectales.
Son un frecuente motivo de consulta en servicios de asistencia primaria, policlínica, quirúrgica y en servicios de urgencias. La anamnesis y el examen clínico de estos pacientes puede resultar de la formulación de un diagnóstico definitivo o diferirse para pruebas adicionales que pueden resultar para un diagnóstico. El tacto rectal es considerado parte fundamental del examen clínico no rectal, pero es un gesto semiológico con características singulares, ya que requiere asistencia de enfermería y disponer de condiciones especiales para llevarse a cabo, como pueden ser guantes, camilla, lubricantes, etc. Por otra parte, puede resultar vergonzoso, molesto y eventualmente doloroso para el paciente. La ausencia de hallazgos patológicos no permite excluir enfermedades graves como el carcinoma de recto, próstata o peritonitis, debiendo siempre complementarse con otras exploraciones cuando la finalidad diagnóstica sea detectar esas afecciones. Finalmente, se requiere experiencia para una adecuada ejecución e interpretación de los hallazgos. Estos procedimientos, así como evitar reiterada maniobra en sus siguientes consultas con especialistas, influye sobre la decisión de realizar esta prueba durante la consulta ordinaria de médicos no especialistas. ¿Para qué sirve el tacto rectal? Esta prueba sirve para diagnosticar enfermedades o observar su evolución hacia la mejoría o el empeoramiento. Las situaciones en las que está indicado realizar un tacto rectal son la rectorragía. Así se le llama en medicina la expulsión de sangre por el ano, ya sea mezclada con heces o no. La sangre puede ser roja brillante, que indica que el sangrado ocurre en la parte final del tubo digestivo, u oscura y maloliente, que indica que el sangrado es más superior y la sangre se ha digerido. Síntomas prostáticos. Los síntomas que pueden indicar que hay algún problema de próstata en el hombre son dificultad para orinar, interrupción de la expulsión de orina e incluso retenciones agudas de orina. Suele indicar que existe una hiperplasia benigna de próstata y el tacto rectal es clave en su diagnóstico, ya que se palpará una próstata elástica y no blanda como es lo habitual. Cáncer de próstata. Los tumores de próstata en el varón no suelen dar ningún tipo de síntoma y no se relacionan con la hiperplasia benigna de próstata. Por eso, el tacto rectal se convierte en la pieza fundamental en su diagnóstico precoz. Con ese palpa una próstata con nódulos rígidos, todos los hombres mayores de 50 años deben someterse a esta prueba anualmente porque es el único modo de prevenir el cáncer de próstata. Prostatitis. Aunque no es frecuente, la próstata puede infectarse en el transcurso de una infección urinaria complicada. Un tacto rectal provocaría dolor y ese dato ayudaría al diagnóstico. Cáncer de recto. Al igual que con el cáncer de próstata, el tacto rectal puede palpar una tumoración en el interior del recto y permitir un diagnóstico precoz. Aunque es útil, es menos eficaz que el cáncer de próstata, porque el tumor pueda estar más arriba y el dedo no lo tocaría. Examen de aparato ginecológico. En la exploración ginecológica de rutina es frecuente que se realice un tacto rectal. Gracias a él se pueden palpar de forma indirecta los órganos sexuales femeninos internos. Pegaloma. Se llama así al acúmulo desproporcionado de heces en el recto, de tal tamaño que se puede expulsar por sí solo y produce estreñimiento, dolor y obstrucción intestinal en algunos casos. El tacto rectal puede palparlo e incluso puede ayudar a movilizarlo y expulsarlo. Hemorroides. El tacto rectal permite detectar hemorroides internas y averiguar cómo de grandes son las externas. Fisuras anales. Con esta exploración se puede comprobar el número de fisuras, su profundidad y su gravedad. Accesos perianales. Cuando hay una bolsa de pus alrededor del ano, el tacto rectal puede detectar y ayudar a delimitarla para planificar más tarde una cirugía evacuadora. Procedimiento del tacto rectal. Primero, la posición del paciente. El paciente puede adoptar diferentes posiciones. Pueden existir 3 posiciones posibles: decúbito supino o dorsal, decúbito lateral y posición genupectoral. La decúbito supino o dorsal es la posición que permite la exploración abdominal sin tener que movilizar de nuevo al paciente, permitiendo un acceso sencillo al periné y a la región anorrectal. En muchos pacientes encamados es la posición más sencilla y no resulta tan violenta para el paciente. La decúbito lateral
preferida por algunos autores por ser la más cómoda en ancianos, pacientes debilitados o con enfermedades que dificulten la posición genupectoral. Además, algunos pacientes lo consideran menos violenta, ya que se sienten tan vulnerables. El enfermo se coloca en decúbito lateral izquierdo, con caderas y rodillas flexionadas, formando un ángulo en el tronco con los muslos hacia el borde de la camilla, en el que se situará el médico. Puede ser de ayuda colocar una pequeña almohadilla debajo de la cadera izquierda. Y por último, la posición genupectoral. Para algunos autores es la más conveniente. El paciente se coloca de rodillas sobre camilla, separa las rodillas y apoya los hombros y cabeza frente o a una mejilla sobre la misma, intentando conseguir la mayor lordosis lumbar posible. Existe la variante de pie, apoyando los antebrazos en el borde de la camilla e inclinando el tronco hacia adelante. El médico se coloca siempre unos guantes, generalmente de látex o de vinilo, y lubrica el dedo índice con un lubricante hidrosoluble que no dañe el látex de los guantes. Crema de glicerina con o sin anestésico para producir la menor molestia posible. En un procedimiento de tacto rectal siempre es importante unos buenos guantes y la buena lubricación. Siguiente diapositiva. Inspección. Con ambas manos enguantadas se separan las nalgas para visualizar el ano, la piel perianal y sus alrededores, la región sacrococigenia, las nalgas y la base del escroto. Tras accionar suavemente ambos lados del orificio anal, se puede visualizar la porción distal del canal anal. Además, también se debe realizar la inspección solicitando al paciente que efectúe un leve esfuerzo defecatorio para facilitar la protisución de la mucosa. En la inspección se pueden visualizar fisuras, ulceraciones, orificios de fístulas, abscesos, hemorroides externas, trombosas o no, tumoraciones anales y perianales, lesiones neoformativas y hemorroides prolapsadas. Es importante visualizar la existencia de signos recientes de sangrado de alguna de las lesiones citadas. En ocasiones se puede evidenciar la presencia de masas perianales de diferente etiología. Siguiente diapositiva. Previamente, con o sin lubricante, se palparán las áreas perianal y sacrocigenia buscando la existencia de masas, duración o fluctuación. Posteriormente, tras la aplicación de abundante lubricante en donde depositar la parte en el orificio anal, se apoya la yema del dedo en la comisura interior del orificio. Se realiza habitualmente con el segundo dedo de la mano dominante y se presiona firme y cuidadosamente para vencer la resistencia del esfínter y lentamente a través del canal anal se introduce hasta el máximo posible en la ampolla rectal. En ocasiones con fisuras anales muy dolorosas no es posible ni recomendable llevarlo a cabo. Siguiente diapositiva, por favor. ¿Cuál es la profundidad máxima alcanzada? Bueno, depende de la longitud del dedo del médico, de la constitución física del paciente y de su grado de relajación muscular, pudiendo llegar a 10 centímetros. Y la inyección definitiva puede llegar a 7.5. Siguiente diapositiva. ¿Qué se logra observar? Se logra observar la próstata, el cuello uterino y el fondo del saco de Douglas. Y para finalizar el examen, para finalizar el tacto rectal, se debe visualizar en el dedo utilizando la existencia de restos hemáticos u otros restos relacionados. Muchísimas gracias por su atención.